Malawi Brief. Omvera, tsopano ndi nthawi ya nkhani masana lero Loweruka pa 13 December 2025. Khalani pomwepo. Mu nkhani yathu yoyamba, anthu amene akulandira komanso kugawa thandizo la chakudya kuchokera ku boma awachenjeza kuti apewe mchitidwe ogwiritsa ntchito molakwika chakudya chimene chaperekedwa kuti chithandize maanja amene akusowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Justice Dr Jane Ansah, apereka chenjezoli ku Lufita m'boma la Chitipa, kumene amatsogolera ntchito yogawa chimanga yomwe ikuyendetsedwa ndi nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah, boma likudziwa za kusowa kwa chakudya komwe kwakhudza madera ambiri monga boma la Chitipa komanso dziko lonse kamba kakusakolola zokwanira chaka chatha. Choncho iwo atsindika kuti thandizoli lifikire ndi kupindula mabanja omwe akuyenera kulandira. Dr Ansah anenanso kuti boma lotsogoleredwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika likwaniritsa lonjezo lake loti palibe afe ndi njala mdziko muno. Apa Dr Ansah alangiza anthu m'bomali ndi madera onse a mdziko muno kuti achilimike kugwira ntchito zakumunda kuti adzakhale ndi chakudya chokwanira mtsogolomu. Ndichenjeze anthu onse ofuna kukolola ndi kupindula pamutu pa anthu ovutikitsitsa kuti aone polekera pogwirizana ndi malamulo oyendetsera ntchito za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipemphe kuti tonse tigwirane manja kuti tilimbikitse kwambiri ulimi wa mthirira ndi wamakono, osadalira mvula yokha, kuti tikhale odzidalira pa chakudya. Ndipemphenso anthu onse tidzikonza m'minda mwathu pokonzekera kudzala kuti tichepetse vuto la kusowa kwa chakudya pa khomo pathu. Polankhula koyambirira, komishona wa DoDMA a Wilson Moleni apempha atsogoleri a m'midzi kuti aonetsetse okhawo omwe akupindula ndi ntchitoyi akhaledi anthu osowa chakudya ndipo ovutikitsitsa asawasiye pa mndandanda opereka chakudyachi. Ndipo Senior Chief Morambia ya mbomali yayamikira boma chifukwa cha thandizoli, ponena kuti mabanja ambiri amasowa chakudya mbomali ndipo ena amafika pakudya kamodzi pa tsiku. Pamene tikuthokoza kuti abwera kudzapasa anthu chakudya amene asowekedwa, tikupemphanso kuti boma libwerese feteleza kuti anthu agule kuti tipewe njala chaka chikuchachi. DoDMA ikuyembekezeka kupereka thandizo la chakudya kwa mabanja 3000 mboma la Chitipa mpaka nthawi ya zokolola zikubwerazi. George Mkandawire, MBC, Chitipa. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Moleni adandaula ndi kuchepa kwa thandizo la ndalama ku ndondomeko yokonzera zinthu zothandizira dziko lino pa nthawi ya ngozi. A Moleni ati izi zikuchititsa kuti dziko lino lidzichedwa kuchitapo kanthu pakagwa ngozi zadzidzidzi. Iwo apempha mabungwe osiyanasiyana kuti athandize boma kamba kakuti palokha silingakwanitse kufikira zonse zofunikira pa ntchitoyi. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa zokambirana za ndondomeko zokonzekera nthawi ya ngozi isanachitike. Zambiri mu ripoti ili. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, monga kubwera kwa namondwe wa Freddy. Malinga ndi mkulu wa nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Moleni, namondwe wa Freddy anapereka chitsanzo ku dziko la Malawi chakufunikira kokonzekera ngati dziko pa nthawi yomwe ngozi sizinachitike. Iwo anatsindika kuti pakufunika mgwirizano, maka kumbali ya ndalama, kuti ndondomekoyi ipite chitsogolo. Kudziwa monga mdziko muno kwambiri takhala tikuma ika mphamvu kwambiri pa nkhani yoti disaster yachitika ndiye tiye tithamange tikathandize anthu, koma pangathe kukhala zinthu zina zimene tingathe kupanga kuti disaster ija one, mwinanso isachitike, komanso ngati yachitika, mwina pasakhale kuluza miyoyo kwambiri komanso pasakhale kuluza katundu kapena chuma. Ntchito imene yogwira yokonzekera kuchepesa ngozi zogwa mwadzidzidzi Imakhala imafuna ndalama zambiri, ndipo boma palokha mwina singathe kuthana nazo lokha. Nkona timapempha mabungwe kuti mwina angathe kugwira kuchitapo mbali yawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Red Cross Society, a Leonard Maganga, afotokoza zakufunika koyambiratu kusunga zinthu zothandizira anthu m'malo ofunikira, zomwe ati zimathandizira kuchita kanthu mwansanga ngozi zikagwa. Mgwirizano pakati pa boma ndi makampani oyima paokha kapena makampani osiyanasiyana ndofunika, chifukwa mukudziwa kuti boma lili ndi udindo wakulu umene ikutengako pa zinthu zosiyanasiyana, makamaka ku nkhani yokonzekera za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo makampani osiyanasiyana atabweretsanso chuma chawo kuti chithandizire ntchito imeneyi, tigwirana manja ndipo mwina tifikira madera amene boma lokha silinakatha kufikira. A Hyung Jun Lim, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Food Program, WFP, ati kukonzekeratu ngati dziko ngozi isanachitike kuli ndi phindu lochuluka, chifukwa boma limakwanitsa kuteteza miyoyo ya anthu, katundu wochuluka, mwazina. Iwo ati izi zimapereka danga kwa anthu kuti aziyikanso chidwi chawo ku zinthu zomwe zingabweretse chitukuko m'miyoyo yawo. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program lati kupititsa patsogolo ntchito za umoyo komanso kulimbikitsa kumanga zinthu zolimba ndi zina mwa zimene zingathandize dziko lino kuthana ndi mavuto amene amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa zofalitsa nkhani ndi kulumikizitsa anthu ku bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program, Alindiwe Mafuleka, anena izi pa msonkhano umene bungweli linakonza mu mzinda wa Lilongwe. Smart Chalika walemba ripoti ili. Malingana ndi Alindiwe Mafuleka, ndondomekoyi imalumikizitsa anthu pa nkhani zakusintha kwa nyengo komanso mavuto azaumoyo omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Iyo imawunikira mavuto omwe anthu okhala m'madera omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Freddy kudzera mu zithunzi zomwe anthu okhala m'maderawa amajambula pofuna kupeza njira zothana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo ati anthu okwana 40 kuchokera m'maboma omwe anakhudzidwa kwambiri ndi namondwe wa Freddy a Blantyre komanso Chikwawa ndi omwe anatenga nawo gawo mu ndondomekoyi. Cholinga cha zotsatira zimenezi zakukambiranazi ndi chakuti ifeyo tikabwererenso, tikaganizire ndithu bwinobwino mofatsa kuti kodi mavuto enieni amene anthu akumana nawo kumadera ndi oti chani, ndi cholinga chakuti tikamachitapo kanthu pa nkhani imeneyi zikhale zinthu zokuti ifeyo tinachita kumva bwinobwino ndikumvesesa mavuto mmene alili. Mfumu Santana kuchokera mdera la mfumu yayikulu Kasisi m'boma la Chikwawa yati kubwera kwa ndondomekoyi kwachititsa kuti anthu azindikire komanso kutenga nawo mbali pa njira zothandizira kuthana ndi mavuto omwe amadza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo apempha mabungwe komanso nthambi zokhudzidwa kuti zipitirire kuphunzitsa anthu zakusintha kwa nyengo. Ife tili ndi chiyembekezo chabwino kwambiri, chifukwa kafukufuku amene watithandizira kunena kuti anthu akudera azindikire kufunikira kwakukhala malo amene ali achitetezo, kumene sikufikira kusefukira kwa madzi, komanso ngakhale sikusefukira kwa madzi kokha, komanso kumatha kubwera mphepo ya mkuntho. Ndi bwino kutinso anthu azale mitengo yochuluka pozungulira pamalo amene akukhala. M'mawu ake, mkulu wa nthambi yoona zakusintha kwa nyengo mdziko muno, Aluse Mtilatila, ati nthambi ikuchilimika popereka mauthenga amachenjezo okhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi cholinga choteteza miyoyo ya Amalawi. Mwazina, iwo ati izi zikupherezera mlozo wa bungwe la UN omwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti anthu akulandira mauthenga amachenjezo a ngozi zogwa mwadzidzidzi mu nthawi yoyenerera komanso mwachangu ndi kupewa ngozizi pofika mchaka cha 2027. Tikuyesetsa inde, koma ntchito ikadali, chifukwa tikuchokera ku UN anatipatsa target yonena kuti tikamafika 2027 mauthenga amachenjezo azifika kwa wina aliyense. Anthu ena okhala pa msasa wa Dzaleka apempha boma kuti liwunikirepo umoyo wa anthu okhala pa msasawu, maka m'magawo amaphunziro, ziphaso zoyendera komanso kuwavomera kukhala ngati anthu othawa kwawo mdziko muno. Iwo apereka pempholi pa msonkhano umene unachitikira ku Lilongwe owunika ufulu wa anthu othawa mayiko akwawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Zambiri mu lipoti ili la Catherine Banda. Malinga ndi mkulu wa sukulu zoyima pa zokha pa msasa wa Dzaleka, a Pasco Bagaluza, pakadali pano msasa wa Dzaleka uli ndi ana opita ku sukulu zoyima pa zokha oposa 34,000, pomwe akuti sukulu za boma zomwe zilipo ziwiri zokha. Sizingasunge ana onsewa. Iwo ati pomwe izi zili chomwechi, sukulu zomwe sizabomazi zitha kutsekedwa posachedwapa kamba koti sizinafikire mlingo omwe boma limafuna, ndipo apempha anthu ena kuti athandizepo. Iwo apemphanso boma kuwunika nkhani zokhudza chilolezo cha ziphaso zoyendera za anthu othawa kwawo, pomwe akuti kukanika kupeza ziphasozi kukulepheretsa anthu omwe akukhala pa msasa wa Dzaleka kukapitiriza mwayi wawo wa maphunziro. Ndi imapezeka kuti ana ena amaliza sukulu kapena apeza ma points abwino, apeza mwayi kuti akapitirize sukulu yake kapena maphunziro ake kunja, komano munthu ameneyo amakhala kuti sapita chifukwa choti palibe travel document imene amupasa kuti akatuluke mdziko linono. Polankhulapo pa nkhaniyi, omwe amayang'anira mgwirizano wa amayi pa msasa wa Dzaleka apempha boma kuti liganizire zofewetsa mfundo zina zomwe zimaletsa anthu othawa kwawo kuchita zinthu zina. Zimene anatiletsa kuti tizipanga, asankhepo zomwe angaone kuti anthu atikatsegulira, mwina kuti achinyamata awawa olo anthu amukampa azipeza njira zoti mwina azipanga mabizinesi awo. Ndipo bungwe lomenyera ufulu wa anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana la Inua Advocacy lati boma liyeneranso kuwunika nkhani zokhudza chilolezo cha anthu othawa kwawo, pomwe ati zaka 3 zadutsa tsopano komiti yomwe imawunika za izi isanakumane, ndipo anthu ambiri akudikira. Padusa zaka zingapo komiti yomwe imayang'ana ma issues amene wawo isanakumane. Nde ife monga bungwe, komanso mmene ndinanenera muja, poti ndife membala wa Civil Society Coalition ya Migration, tikupitirizabe kupanga advocate kuti zinthu ngati zimenezozo zisinthe, kuti mwina ngati kuli kukumana, anthu akumane. Nduna yoona za mdziko a Peter Mukhito ati undunawu uli kale mkati mokonza zoti akhazikitse komiti yatsopano yomwe imawunika zina zokhudza anthu othawa kwawo. Ndunayi yatinso masiku akudzawa bungwe la Law Commission likhala likubweretsa ndondomeko za malamulo oyang'anira anthu othawa kwawo, zomwe ati zithandizanso kupeza thandizo la ndalama zothandiza anthuwa komanso momwe azikhalira mdziko muno. Pamene ndikuyankhula pano, tinalemba kale chikalata kwa President a dziko lino amene ali appointing authority kuti atatiyikira komiti imeneyi, kuti akayika ikhale pansi, ikumane, iyang'ane ma backlog a ma applications amenewa. Komanso pali zambiri zimene komiti imeneyi yakuchita, kuwunikira nkhani ya malamulo oyendesa ma refugees kuti ionenso kuti zikutani. So ndingakutsimikizireni kuti posachedwa pompano tikhala ndithu, a President athu akatipasa mayina amenewo, tikhala ndi komiti imeneyi, ndipo nthawi yomweyo ikhala kukumana kuti iyambe kumva ma applications amene anzathu ama refugees akhala kupereka. Malinga ndi unduna oona za mdziko, dziko la Malawi likusunga anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana pafupifupi 60,000. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Popitirira ndi nkhanizi, apolisi amanga mlembi wa chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda komanso yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi pa chisankho cha pa 16 September chaka chino a Vitumbiko Mumba. A Chimwendo Banda akuwasunga ku polisi ya Kanengo, pamene a Vitumbiko Mumba ali ku polisi ya Lingadzi mu mzinda wa Lilongwe. Mneneri wa polisi a Lael Chimtembo wakana kufotokoza za chifukwa chimene awiriwa awamangira. Iwo ati ofesi yawo itulutsa chikalata chofotokoza akamaliza kuwafunsa mafunso a Chimwendo Banda komanso a Mumba. Anthu ochita bizinesi yomanga malo azokopa alendo awapempha kuti adzimanga mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko cha dziko lino. Mkulu wa mzinda wa Mzuzu a Gomezgani Nyasulu ndiye wapereka pempholi pamwambo otsekulira malo ogona alendo a Rayoni mu mzindawu. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. A Nyasulu anati mzinda wa Mzuzu ukukula ndipo ndikofunika kuti ukhale ndi malo ambiri achisangalalo. Iwo anaonjezera kuti onse omanga malo okopa alendo monga mahotela ndi ma lodge akuyenera kumanga malo awo mwa ukadaulo kuti ntchito zokopa alendo zipitirire kupita patsogolo mzindawu. So malo amenewa, ife ngati city council tikuona kuti akugwirizana ndi masomphenya athu ngati khonsolo pa njira zingapo. Number one ndiyoti malo amenewa, tikuziwa kuti chili chomwe chilipochi ndi chigawo chimodzi mwa zinthu zomwe zilipo pa mapulani amene akufika abwere pano. Komano mwachidule tikunena kuti malo ku city, city singakhale city yopanda malo amene anthu akuzomapitapo kukachezapo, kupanga ma interaction ndi ma families awo ndi zinthu zina zosiyanasiyana. Mwini wake wa Ryan Lodge, Dr Anthony Mkumbwa, walimbikitsa Malawi kuti akamagwira ntchito azisunga kangachepe kuti tsiku lina adzachite chinthu china chake chowabweresera ndalama tsiku ndi tsiku. Iwo ati anayamba kumanga malowa kuyambira mu 2011 ndipo anali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi azayimaliza. A city council anapanga ndondomeko yawo ya zaka 5. Mndondomeko mene momo amafundisa kwambiri kuti pakhale anthu ena oti atenge ndondomeko zawozo ndikuzigwisa ntchito. Ndondomeko imodzi imene inali mumapulani yawowo ndiyopanga malo oti anthu apeza kukachezako, malo kumene anthu akuzopeza kupanga zimizinda za recreation, zocheza. Ndiye ndaona masomphenya a city amenewo, ndazatenga zimene zokuti ya ifeyo tichite implement ngati Lion, tichite implement zimene a city anapanga mu plan yawo. Pa tsiku lotsekulira malowa, anthu anatakasa matupi povina nyimbo za uzimu zoyimbidwa ndi oyimba osiyanasiyana. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi, MASM, latsindika zakufunika kulimbikitsa njira za thandizo la zaumoyo kwa ana asukulu, ponena kuti ana osadwaladwala atha kuthandiza kukweza maphunziro. Mkulu wa MASM ku Blantyre, mayi Edna Kamwendo, anena izi pokhazikitsa sikimu ya Egno Special. Egno Special izithandizira ophunzira a msukulu za primary ndi secondary. Akamwendo akufotokoza. Ifeyo ngati a MASM tinaona kuti panali gap imene ana ambiri m'masukulu analibe cover ina iliyonse yowapanga cover ngati health insurance. So chifukwa chimene chocho tinaona kuti tikuyenera tipange product imene ikapange cater ma needs awo ma student amene ali m'ma schools omwe ali ku primary komanso ngakhale ku secondary school. Izizi zithandiza ana ambiri kuti akhale m'masukulu kuposa ndi kuti azingokhala kuti mwina adwala apita ku nyumba. Komanso makolo zachitira ubwino chifukwa kuti sakhala ndi madandaulo onena kuti ndikapeza kutiko ndalama kuti ndimtengere mwana ku chipatala. Komanso ma schools ziathandizira onena kuti asamakhale odandaula pamene mwana wadwala, adzidziwa kuti ngakhale wadwala mwanayi, komanso pali thandizo limene a MASM ali nalo, anapereka kwa iwowo, limene akhonza kuthandizika nawo ngati mamembala omwe apanga register ndi MASM. Mawu ake, mkulu wa mabungwe oona sukulu zimene sizaboma la Independent Schools Association of Malawi, ISAMA, a Wycliffe Chimwendo, wati dongosololi lithandiza kupititsa patsogolo maphunziro. Product imene ndiyofunikira kwambiri. Poyamba timavutika, ana akatidwalira timasowa chochita nawo. Okha amene mwinake amakwanitsa kupita ku chipatala zolipira mapita, koma amene mwina nkuvutika mthumba zimavuta. Koma apapa tsopano a MASM abweretsa chinthu chimene chithandiza ana onse pa mtengo wake ndi ochepa umene aliyense akhoza kukwanitsa, 7000 kwacha pa mwezi. Ndi ndalama, koma si ndalama zambiri zoti munthu nkhoza kulephera kuti akwanitse kulipira. Komanso chithandiza kuti ana akadwala tizidziwa kopita nawo, asamavutike kujomba chifukwa cha matenda kuchepereko, chifukwa akalandira mankhwala nthawi yabwino komanso chithandizo chofunikira, ndi kuti sukulu izipita patsogolo, ana azitha kumakhoza bwino mklasi opanda mavuto ngati imene zakhala zikuchitikira mbuyo. Bungwe limene limathandiza mayiko ndi akatemera osiyanasiyana la Gavi lalengeza kuti kuyambira chaka chamawa kufika 2030, mayiko sadzifunikanso kuti adzilemba kalata zopemphera thandizo la akatemera. M'malo mwake, bungweli lidziperekeratu ndalama zogulira akatemera kuti mayiko adzigula okha. Zambiri mulipoti ili la Alufishafisha limene akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Mkulu wa bungwe la Gavi, a Jose Manuel Barroso, ati njira yatsopanoyi yalowa m'malo mwa njira yakale yomwe mayiko amayenera kumalemba kalata yopemphera thandizo la akatemera osiyanasiyana. Iwo ati njira yatsopanoyi idzipereka ndalama zoti mayiko agwiritse ntchito kwa zaka 5 asanapemphe ndalama zina. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno, a Joe Jobe, ati njira yatsopanoyi ithandiza dziko la Malawi kuti ithe kukhala ndi mphamvu pamene ingagulire akatemera ake. Izizi tizoona ndi zofunika chifukwa chokuti zichepetsa ntchito ina imene yakhala kuchitika mu dziko muno, kuti pakakhala katemera amene akufunika, pamakhala kukhala pansi kuyamba kulemba zimakalata zopemphera zimene pa Chingerezi zimati proposal, zimene zimatengapo nthawi. Pamenepo nthawi ngati iyi dziko lili dzingoona kuti tikufuna katemera wanji, ochuluka bwanji, kugula katemerayo, komanso zithandiza kuti katemera uja adzibwera mofulumira, kusiyana ndi kuti no mwayamba odikira ena akavomereze kuti tikupatsani ndalama, ndiye katemera uja ambogulidwa ndikumabwera. Koma izi zichitika mu dziko muno. Nkhani ina ndiyoti zipereka umwini wa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za katemera lengera zimene tikufuna ifeyo, kuti no mwachitsanzo tithodziwa kuti vuto limene tingafune katemera kwambiri mu zaka 5 zikubwerazi ndilakuti lakuti, ndiyoti katemera ochuluka kwambiri adzakhala wakuti wakuti, ndalama tisungire kumeneko, zisathe msanga kupita kwina, mwina kwina kumene sikufunika katemera ochuluka, chifukwa pali umwini. Ndipo mawu ake a Maziko Matemba, omwe amayankhulaponso pa nkhani za umoyo, apempha unduna wa zaumoyo kuti uyike ndondomeko zoyenera za mmene dziko lino lidzichitira likafuna kugula akatemera osiyanasiyana, kuti akatemera asamafike posowa mzipatala za dziko lino. Ntchito imene siyophweka, ifunika ukadaulo watsopano. Tikukhulupirana kuti boma ngati dziko la Malawi laphunzirapo mzaka zimene zikugwira ndi anzathuwa, kuti atha ndithu kukambirana ndi anthu opanga makatemera amenewa, kuti makatemera amtengo wabwino azipezekabe, chifukwa makatemera ndafotokoza kuti ndiodula, sochipa, ndiye kuti ana athu komanso anthu azilandirabe makatemera amenewa. Zimenezo zilira kuti aboma apange chiganizo choyika anthu amene angathe kuthandiza mu ndondomeko imeneyi. Ndiye ife chimene tikulangiza boma chona kuti ndi kusintha kwa ndondomeko imeneyi, komanso kuona kuti chuma cha dziko lapansi chayamba kusintha, makamaka amene amatithandiza amba kuchepesa chithandizo chawo, ofunika kuti ndithu makomiti akhalepo mabomamo, maunduna za chuma, za zaumoyo komanso akagulidwe ka mankhwala komanso makatemera, kuti akhale pansi kuti azitha kukambirana kuti kodi angapange bwanji kuphunzira zimene aphunzira mmene anzathu amatigulira makatemera amenewa, kuti makatemera amenewa azipezekabe muzipatala zathu, kuti ana komanso anthu amene akufuna katemera azilandira. Si ntchito yophweka, ifunika ndithu kuti mbomamo njira zimene timapangira kagulidwe ka mankhwala komanso akatemera kukhale kuna kuti kwasinthika. Bungwe la Gavi ndi limodzi mwa mabungwe omwe amathandiza ndondomeko yoperekera akatemera ya National Immunization Strategy 2025-2030, yomwe inakhazikitsidwa kuti ilimbikitse ntchito yopereka akatemera osiyanasiyana. Mfumu ya khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, Kansala Chiyembekezo Moses, yati ndikofunika kuti mbali zonse zokhudzidwa ndi ntchito yolimbana ndi nkhanza zichilimike kwambiri pofuna kuthana ndi mchitidwewu. A Moses amayankhula izi ku Katoto mu mzinda wa Mzuzu pa zochitikachitika zotsekera masiku 16 ozindikiritsa anthu zakuyipa kwa nkhanza kumpoto kwa boma la Mzimba. Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Chitika zosonyeza kutha kwa masiku 16 olimbana ndi nkhanza zinayamba ndi ulendo wa ndawala kuyambira pa mphambano ya msewu wopita ku Chiwanja kukafika ku bwalo la zamasewero la sukulu ya sekondari ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu, zomwe inakonza ndi nthambi ya boma mogwirizana ndi mabungwe omwe si aboma mu mzindawu. Meya wa mzinda wa Mzuzu, a Chiyembekezo Moses, analangiza nthambi za boma komanso mabungwe omwe si aboma kuti pomwe masiku 16 atha, chikhale chiyambi chochilimika polimbana ndi nkhanza zomwe anthu amachitirana. Lero line kwa ine ndikufuna ndangwauza achinyamata kuti lisakhale tsiku lotseka, koma likhale tsiku loyamba, chifukwa mwachiona chiwerengero chakwera kusiyana ndi chaka chathachi. So tiwalimbikitsa achinyamata kuti tithetse nkhanza zimene zimachitika pa masamba anchezo, kuti zithe nkhanza zimenezi. Mkulu woona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi kumpoto kwa boma la Mzimba, Peter Nyondo, wati dziko la Malawi likuchita bwino pa nkhani yolimbana ndi nkhanza, zomwe zathandiza kuti anthu ambiri adzikanena kwa adindo akachitiridwa nkhanza. Chifukwa cha mikumano komanso mauthenga amene aperekedwa kwa nthawi yayitali, zapangisa kuti anthu azidziwa kuti ndikachitidwa nkhanza ndikuyenera zoti ndikapange ripoti kuti komanso kuti chilungamo chioneke. Ndengati boma komanso mabungwe, ayi ndithu, ntchito ikuchitidwa ndipo anthu akumva komanso kuziwa zokhudzana ndi nkhanza. Tommy Banks wa kubungwe la Image Livelihoods wati mabungwe omwe si aboma agwirana manja ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Aliyense akagwira ntchito payekha payekha, zikhala zovuta kwambiri kuti tikwaniritse kuthetsa nkhanza zimenezi, koma tonse tikagwira ntchito limodzi, kukhala pamodzi, tikhoza kukwanitsa ndi kukhala ndi kuthekera kuthetsa nkhani zimenezi. Mutu wa chaka chino wa masiku 16 olimbana ndi nkhanza Unali woti tigwirizane polimbana ndi nkhanza za pamakina a intaneti ku Malawi. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Malawi Queens yafika ndime ya matimu anayi mu mpikisano wa Africa Netball Cup umene ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Malawi yafika ndimeyi itagonjetsa timu ya Tanzania ndi zigoli 55 kwa 34. Zateremu, Malawi ikumana ndi timu ya Uganda imene yathera pamwamba mu gulu lina la mpikisanowu, pamene timu ya Zimbabwe inakumana ndi South Africa mu masemifinal. Mphunzitsi wa timu ya Queens ndi Apis Kalua, ndipo wati akonza zolakwika zimene waziona pa masewerowa asanakumane ndi timu ya Uganda. Masewero ayenda bwino, tinayamba bwino, koma kenako tinabwereranso zozataya. Mukhoza kuona kuti margin yomwe tinayitenga first quarter, mmene tinayitengera, tinakhala tinali consistency ngati bwezi zikuchitika. Ana wasewera bwino, koma pali zina ndi zina zimene bedikuyeneka kuti tikhoze kutengera game ya Uganda, kutengera mipira imene tinayita ya ija. Uganda imatha kusunga mpira, kutaya mpira yochija. Pa game ngati yomwe tikubwera ya Uganda, zikhoza kukhala zotivutirapo, ndiye tikuyeneka tikhoze zimenezi kuti zitichitire bwino. Nde nthawi muli nayo yochepa, mukuona kuti mina zimene zitheka kuti pamene Amalawi mmene akubwerera ku masewera amenewa adzalandira chimwemwe mukamasewera ndi Uganda? Angoyeneka kuzalandira chimwemwe. Zokhozazo ndiye timakhoza, sinanga mama watipita training, game ndi masana, ndiye kuti tikungoyeneka tikakhale pasi, tikaone kuti kodi ma mistakes amene tikukhala nawo ndangati. Koma chosangalatsa ndi chokuti game ina iliyonse tikumapangapo improve kena kake. Panopa tikungotsalira pang'ono in terms of patience. Akangokhala kuti akudekha nawo mpira, nkhani yonse ndi yabwino. Padakali pano, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya manja ya amuna ya Kings yatuluka mu mpikisanowu kutsatira kugonja ndi Kenya 39 kwa 35. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu m'masanano.